Di tallit iḥerṣen mačči d izli n tegrawla n tmurt-nneɣ, ass n 24 yennayer useggas n 1956, ad d-ilul yiwen n uqcic i d-yewwin lferḥ d ameqqran, amek ala netta i truja twacult n Meɛtub am waggur n lɛid neɣ ahat akter. Amek i d-ssekreɣ Lwennas asmi i d-ilul, ula d igenni iɛawed tikli. Mbarat yinaw. Ddunit akk tferḥ-aneɣ. Leɛmer nesɛi aqrur, di la famille, di rebɛa yid-neɣ ur nesɛi ara aqrur. Lwennas ay d amenzu deg uxxam. Ddunit akk tferḥ-aneɣ. Ulac win i d-ikecmen ɣur-neɣ isɛed-aneɣ, ur yewwit ara lbarud. Seg wasmi yebda yettissin ddunit, yekker-d d amecṭuḥ, ixeddem ala ayen i s-d-inna uqerruy-is. Iḥemmel ad ifak awal-is anda ma yebɣu yili, di taddart-is neɣ berra n taddart-is. Ayen i s-yehwan uqerru-s ad t-yexdem. Yiwet tikkelt, ttruḥun warrac n yemrabḍen iṛumyen s asif. Yettruḥu. Ad iruḥ netta. Ad yaw, di lweqt-nni yečča wasif i yiwen. Taddart-agi ukessar teqrab. Dɣa ttergigiɣ kan fell-as, netta imir-nni wacu d Malika, ur sɛiɣ Malika. Gulleɣ deg-s, nniɣ-as ur ttruḥuḍ s asif ar d ad temmteḍ. Mazal kkateɣ. Mazal rniɣ. Amek? Yeffeɣ-iyi-d lexbar, iruḥ. Ṭṭfeɣ. Ṭṭfeɣ, ddmeɣ-d iḍeẓẓu. Urzeɣ afus-agi, urzeɣ s aḍar-agi, afus-agi, urzeɣ s aḍar-agi. Urzeɣ s ameṭreḥ. Sekreɣ fell-as tawwurt, ruḥeɣ ɣer weltma. Qrib. Ad tessnem Lutis Rabeḥ, d mmi-s xalti-s. Akken kecmeɣ, tenna-k weltma, umcum-nni anda yella? As urzeɣ, nekk anef-as. Ɣeẓẓaḍ-as, axaṭer ɣef ad iruḥ deg uzal-agi s asif. As ɣef annect-nni, ih. Nekkini ččureɣ acbali n zzit, d leqṣur-nni n zik yesɛan iqemmuc annect-ilat. Ad tkecmeḍ ɣer daxel, xas tezdeɣ-it. Armi n-truḥ, tnuḍ temɣart-iw. Tessawel i weltma. Tenna-yas: "A lǧan-nwen, ma hella da?" Tenna-yas: "Tella." Tenna-yas: "Zzit-is tewweḍ s asif." Nniɣ-as ula deg yan fell-as lekdubat. Argaz yettwarez s ameṭreḥ ay t-urzeɣ. Ruḥeɣ-d, wwiɣ-d aɛekkaz deg ufus-iw. Tenṭeq-d weltma ar teslit-is-nni s ḍfer-itt, ass-a ad yemmet, ad t-naɣ. Akken wwḍeɣ, ufiɣ zzit truḥ. Acbali yerreẓ. Beddeɣ-as akkagi. Netta yuɣ-as amkan-is, amzun mačči netta i tt-ixedmen. Ur yempawel sselk-nni s wis i t-urzeɣ, ameṭreḥ i t-yeskerker-it s weɛrur-is, yerra-t armi d amkan-is, yeqqim. As wis terẓeḍ acbali-agi. Nnek ad yi-tenɣeḍ. Nniɣ-as: "Wellah." Ẓriɣ ma d-ggalleɣ s wellah, yeqfel useksut. Ama tenniḍ-d tidet, ma nnudaɣ-k ass-a. Inna-k tekkaṭ-iyi di cwiṭ, wagi, xedmeɣ tiqriḥin, ur tekkaṭ. Nniɣ-as: "Jamais." Ini-d amek yerreẓ ucbali. Taddart ma degger-it ur yettruẓ, ur tessempawaleḍ ara. Inna-k ad yi-tenɣeḍ. Nniɣ-as: "Nniɣ-ak, gulleɣ ma ulac ɣiwel. Tura ad bduɣ. Tiqwict f uɛrur-ik." Amek armi kečč aql-ik-id mazal-ik di rregg-agi kurzeɣ? Inna-k ad neskerkireɣ ameṭreḥ-nni armi leḥqeɣ ɣur-s, nekk greɣ aqerru ɣur-s, jebdeɣ-t-id. Rriɣ i uɛekkaz n ɛelqa. Nniɣ-as: "Ini-d kan tidet." Nniɣ-as: "Amar yella wi d-ikecmen ɣur-m, tasarut ɣur-m." Ɣelqeɣ fell-as tawwurt. Zzit tewweḍ asif. Acbali n zzit yella deg wawal. Kra d-uqḍeɣ s ṭul useggas. Iruḥ. Inna-k sɛu lqiq-iw. Nniɣ-as: "Mačči weḥd-k ay telliḍ." 7 iseggasen mbeɛd talalit-is, ad d-tlal weltma-s Malika. Malika ara s-yuɣalen d kullec, d weltma-s, d yelli-s, d tarfiqt-is, d ayen nniḍen. Nekker-d di sin yid-neɣ kan i ɣ-sɛan imawlan-nneɣ. Lwennas ɣur-i nekkini d gma, d arfiq, d win, d baba. Ulac, yeɛni, On avait une relation avec Ulac aqcic iḥemmlen weltma-s akken i tt-iḥemmel. Tehlek tabuzeggaɣt, kkreɣ-d ṣṣbeḥ, wwiɣ-tt ɣer ṭṭbib, ar Tizi Wezzu, ayen telḥa lkar i telḥa s iḍarren-is. Ggulleɣ ur tt-yeddi. Acu tebɣiḍ ɣur-i? Ɛyiɣ deg-k. Ayen telḥa lkar i telḥa-t-in. Akka i d-ners si lkar, walaɣ-t-id zdat-i. Lwennas Meɛtub ad yekcem ɣer uɣerbaz uqbel ad yesɛu 7 iseggasen. Yeɣra di lǧameɛ-nni, yeɣra di lakul-agi. Atan lakul. Idir Tgemmut daɣen yeɣra din. Syin ikemmel ar Larebɛa Dwala. Si Larebɛa Dwala ikemmel ar Tizi Wezzu. Ur yeǧǧi lakul, iɛedda akk fell-as. Yeɣra di Burǧ Bnay, winna armi d-yusa baba-s si Fransa, yufa-t-id yeqqar di Larebɛa At Yiraten. Yeqqar di Larebɛa At Yiraten, yuɣal netta toujours d abagar belli ɣef teqbaylit. Win umi yenna ad nexdem taqbaylit, neɣ ad ihedder ɣef teqbaylit, ur tt-ssinen ara lɣaci. Ad tt-yessker yid-sen d amennuɣ. Yuɣal yewwi-t baba-s yid-s, baba-s d chef cuisine dinna, di Burǧ Mnayel. Nekni fkan-aɣ ixxamen di Les Issers, nezdeɣ din, yeqqar dinna. Yeqqar din, asmi i s-yenna ccix-is, lmiṭr-ines, netta yura taɛrabt, ccix-is, netta yekker yura-d taqbaylit. Iruḥ-d ccix, yetthuzz iman-is, wagi ixedmen akka, wagi d-yuran, yenna-as nekk. Irfed afus-is. Yenna-as mi d-ɣriḍ ta, d-ɣreɣ ta. Netta yura-as taɛrabt, netta yura-as taqbaylit. Iǧɛel 16 n sna di leɛmer-is imiren. Yeɛreḍ ad yezzeɛzeɛ fell-as, iǧɛel d aqerru. Argaz iwexxer ɣer deffir, netta yugar-it, win yekkat s uqerru-s, yekkat s ifassen-is. Ma yewwet-ik s uqerru-s, s lebɣi-s, yenɣa-k. Yewwet-it, qrib i s-d-yenɣil tiṭ-is. D aseggas n 1975, si ara iruḥ ad isɛeddi lwaǧeb-is n lɛesker, anda i t-yebda di Sidi Belɛebbas, uqbel ma ad iruḥ ɣer Wehran, u ad t-isali di tama n Tinduf. Yewwi-d lkaɣeḍ deg ufus-is, yenna-k nekk azekka ad yaɣ lḥal di lkazirna. Ayen? Yenna-k ad xedmeɣ, yerna sersen-as-d, ar tekfuḍ leqraya mi hwa-yak, ad tesɛeddiḍ sserbi-k. Yenna-yas tura. Di lweqt-is ad t-id-sɛeddiɣ. Azekka-inna, ad as-tiniḍ, yekker-d, iḍaq melmi ara yali wass, iruḥ ar lɛesker, s lebɣi-s, s lferḥ. Nekni la nettru deg uxxam. La nettru deg uxxam. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ ala. Terreẓ ddunit. Iruḥ ar lɛesker, ad s-tiniḍ ɣer tmeɣra ad yettḥerriǧ ad iruḥ. Iruḥ, yesɛedda-d sserbis, leɛmer yexdim lḥaǧa n la faute. Ḥaca ma f la faute n teqbaylit. Ma yella wi yugin ad yehder taqbaylit, ad t-yeddez. Ma ulac-in, ixdem sserbis akken ilaq. Icewwiqen ḥlawen yessuzunen ulawen i tettawi Nna Ɛelǧiya si tiɣilt ɣer tayeḍ, d mmi-s sufella n uɛrur-is, ahat mebla ccek d ayen ijebden s waṭas Lwennas ɣer tẓuri. Lwennas i yebdan yesgambir seg wasmi yesɛa 9 iseggasen di leɛmer-is, aladɣa s tezlatin am Ad am-servi latay, a Ccix ameqqran. Lbarud yebda war taɣratin, tebda-d s lǧebba-s gar tulawin. Lbarud yebda war taɣratin, tebda-d s lǧebba-s gar tulawin. Asmi yebda ccna, mazal-it d tabidut n Pariṭuk seg icudden, yerra-tt d agiṭar. Ama si xwali-s, ama seg imawlan-is, nesɛa-tt deg idammen-nneɣ ay tella. Ma d akken iɣil, win i s-iseḥfaḍen i Lwennas, jamais. Lukan ad tɛerḍeḍ ad d-tiniḍ zdat-s, ass-a, win ijmeɛ-it ɣur-k. Ttcewwiqeɣ, ma yella kra yeddem, ma yesla-yi, ma zzuzuneɣ di dduḥ, ma ilqeḍ-iten, ilqeḍ-iten. Sin akin, deg useggas n 1978, Lwennas ad isekles tasfift-is tamezwarut di Fransa, tasfift umi iga isem Ay izem. Asmi i d-yeffeɣ si l'armée, iruḥ ɣer Fransa, nhar amezwaru deg wad iruḥ, iruḥ iɣenna taɣect-nni, Ay a tilawin. Ay, bdumt taɣratin. Ay, yessufeɣ-d les cassettes-nni, dɣa yewwi ṭumubil. Yis, s tkasiṭ-nni. Iruḥ d aqrur, yuɣal d argaz. Deg useggas n 80, i tikkelt tis snat, ad d-tili tnekra di tmurt-nneɣ. Tanekra n tikkelt-agi d leḥkem n lawan-nni i yugin akken ad d-yili usarag n umyaru Mulud At Mɛemmer ɣef isefra n teqbaylit ass n 10 meɣres 1980 di tesdawit n Tizi Uzzu. U xas ulama Lwennas di tallit-agi yuɣ-it lḥal di tmurt n Fransa, lameɛna 20 yebrir n 80 ɣer Lwennas d ass yecban unbir n 1954. Ass n 5 tuber useggas n 1988, agdud azzayri am yiwen urgaz ad d-yeffeɣ s iberdan akken ad d-ibeggen lɣiḍ-ines ɣef yir liḥala n tudert-nsen. Lwennas Meɛtub di tegnit yecban tagi ad d-ibeggen s ttbut d akken mačči kan d aneɣmas n tmaziɣt, maca d aneɣmas ɣef Lezzayer s lekmal-is. Xas ulama tiyita n Tuber ur tezgil ara, imi ass n 9 di Tuber, deg ubrid-is ɣer Micli, qerṣen fell-as iǧadarmiyen n tmurt-nneɣ s rrṣaṣ. Ma d rrṣaṣ i ineqqen, aql-i ur mmuteɣ ara. Ma d lekdeb i d-xelqen, ur yezdiɣ ara. Ma d rrṣaṣ i ineqqen, aql-i ur mmuteɣ ara. Uḥeqq idammen-iw di lbaṭel, tameṭṭut-iw d axeṣṣar i d-teččem. Uḥeqq idammen-iw di lbaṭel, tameṭṭut-iw d axeṣṣar i d-teččem. Ay ur rriɣ aḍar, ayen ibɣun iṣar, Leqbayel, ama d kumiṣar, neɣ ǧadarmi lɛar, syin iɣinden. Asmi t-wten di Micli, ass-n qerreḥ. Qerreḥ d ameqqran, qerreḥ d ameqqran. Ma yerna-yi di lewjeb, armi deg uxxam, uxxam n taddart, balak ad yella akud. Nekkini truḥ-d yelli-s n ɛemmi-s. A yemma Ɛelǧiya, acu tebɣiḍ? Tenna-k Lwennas wten-t. Armi d-tessaweḍ akken lexbar, tenna-k wten-t s rrṣaṣ, nniɣ-as ma yemmut. Qqimeɣ, ɣliɣ sufella ukanapi. Tenna-k lmut ur yemmut ara, blessé, blessé. Ruḥeɣ ad ruḥeɣ ɣur-s ar Micli, nemmuger-it deg ubrid. Wwin-t-id. Wwin-t-id ar Tizi Wezzu, ar Tizi Wezzu. Ẓriɣ-t di Tizi Wezzu. Mi ḍalleɣ fell-as, akken ḍalleɣ fell-as, nniɣ d taḍsa. Argaz ixaḍ akk s rrṣaṣ. Ini ciṭ kan akken d ixebbicen kan. Ah, bon, yella uxebbic di rrṣaṣ. Jamais ad ak-yini ttuḥusseɣ neɣ blessiɣ grave neɣ jamais. Taḥkayt n Lwennas d wadal d taḥkayt meqqren, ladɣa akk d terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, la JSK. Imi dima isem n Lwennas Meɛtub icudd ɣer terbaɛt-agi, akken icudd yisem n terbaɛt-agi ɣer urgaz yecban Lwennas Meɛtub. Lwennas Meɛtub i yellan dima ar terbaɛt n la JSK. Lwennas Meɛtub, c'était un grand militant de la cause berbère. Ifka lḥayat-is i tmaziɣt. C'est quelqu'un de démocrate, c'est quelqu'un de généreux. Nekkini, personnellement, je l'ai connu di la JSK. C'est-à-dire, ur ssineɣ ara di la politique, ssneɣ di le sport. Zemreɣ ad d-hedreɣ fell-as beaucoup plus qu'est-ce qu'il pouvait, qu'est-ce qu'il apportait di la JSK. Ma zemreɣ ad k-iniɣ yiwen i iḥemmlen aṭas, aṭas JSK. Yiwen i yettabaɛen l'équipe-ines, iḥemmel aṭas le football. C'est quelqu'un qui savait comment motiver les joueurs quand ils jouaient des matchs difficiles. D yiwen, nniɣ-ak, c'est quelqu'un de complet. On a perdu un grand monsieur. Zemreɣ kan ad d-ḥkuɣ, en 93, tagi jamais tettuɣ, la JSK a préparé sa demi-finale de Coupe d'Algérie contre l'USM Blida. La JSK était en regroupement di l'hôtel 5 Juillet. Imaren Ǧaɛfer Haroun i yellan entraîneur. Eh ben, ils étaient en mise au vert, les joueurs étaient en mise au vert. Netta yella yid-sen pour les encourager. Neqqim akka kan nettqeṣṣir, akked les dirigeants, akked l'entraîneur. Yusa-d Ḥakim Amawuc, ad t-idker Rebbi s lxir, c'est son ami. Yenna-yas: "A Lwennas, i leɛnaya-k, aql-aɣ nxaq." Il était 4h30 de l'après-midi. Le match, il était prévu pour le lendemain, azekka-yen. Donc, yusa-d Ḥakim Amawuc, yenna-yas: "A Lwennas, i leɛnaya-k, ma ur tecniḍ ara cwiya, aql-aɣ nxaq." Eh ben, yenna-yas Lwennas: "Ruḥ awi-d sslaḥ-iw." Amundul, isawal-as leslaḥ. Yewwi-d amundul, nruḥ neqqim di le jardin n 5 Juillet. Il nous a chanté en exclusivité l'album-nni akken Zayli. C'était vraiment des moments inoubliables. D'ailleurs, le lendemain, la JSK tqualifia. Encore une fois, mi tqualifia, il a chanté. Netta ma terbeḥ la JSK, vraiment, il était aux anges. Et yiwwas heddren belli la JSK ur tesɛi ara idrimen, iruḥ Meɛṭub, tessnem irkelli amek iga Meɛṭub, il n'a pas sa langue dans sa poche, amek qqaren, yenna-yas: "A Muḥ Crif," yenna-yas, "acḥal i k-ttaken les sponsors ma terreḍ les logos-nsen di lmayu?" Dɣa yenna-yas Muḥ Crif, yenna-yas: "Yella win 15 melyun, yella win 20 melyun." Yenna-yas: "Nekk yefka 500 millions RMCB di les maillots n JSK." 25 furar useggas n 1989, d ass qerriḥen ayendin ɣer Lwennas. Amek ala, akken yenna netta d lsas n tmaziɣt i yettwahudden s lmut umusnaw umyaru Lmulud At Mɛemmer. Cfiɣ am ass-a fell-i. Yeṭṭef-it Mulud Mɛemmri akka, yenna-yas: "A Lwennas, mazal neḥwaǧ-ik. Teḥwaǧ-ik tmaziɣt, yeḥwaǧ-ik yidles." Yenna-yas: "Yeḥwaǧ-ik yidles, teḥwaǧ-ik tmaziɣt. Kker, ur ggan ara, ḥlu." Yenna-yas: "A Dda Lmulud, ula d nekkini, d keččini d ccix-nneɣ. Grâce à toi tamaziɣt-agi teqnuqel." Asmi i txedmeḍ asarag, ugin-ak, dinna i k-id-qerran, dɣa yeḥka-yas-d akken i ḥkan akken, il était tout content. Yefreḥ Lwennas mi iwala akken Dda Lmulud akked Ben Muḥemmed. Lǧerḥ n lmut n Dda Lmulud mazal ur yeḥli deg wul n Lwennas, uqbel ma d-yazan fell-as lǧerḥ nniḍen, d lǧerḥ n lfiraq n yiwen urgaz meqqren, iḥemmel aṭas, u yettqadar ayendin, Muḥemmed Buḍyaf, i nɣan iɛdawen n tudert ass n 29 yunyu useggas n 1992. Mbeɛd ayen i s-yeḍran i Lwennas di tedyant n Micli i ihuzzen tamurt n Leqbayel, ass n 25 ctumber useggas n 1994, ad d-tesseɣli ṭṭlam deg wass ɣef tmurt n Leqbayel. Mbeɛd imi tewwi Lwennas ɣef 9:30 n yiḍ, imi i d-iɛedda deg ubrid n Taxuxt di tama n Lwad Ɛisi. I tikkelt nniḍen, Lwennas ad iwali tili n lmut tezzi-yas-d si yal tama. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, ddunit-is yettɛici c'est des sursis. Ass-agi, zemreɣ ad k-d-iniɣ 88 d lmut-is tamezwarut. Yuɣal mi t-wwin daɣen d lmut tis snat, tis tlata, ils l'ont pas raté. Nekkni, di twacult-is, nettɛici yid-s, neẓra belli ur yettdum ara. Asmi i t-wwin, yewwet ugeffur ass-n, ǧǧin leɛmer ur ẓriɣ ageffur yewwten ass-n. Neqqim dagi, neldi ṭṭwiqan-agi, la nesmuqul tiḥemmad ar tmizar-agi. Nekkini, Malika, mmi-s n mmi-s n weltma, Karim. Yettawi, nniɣ-as, amenḍer, anida tuɣ tiyita. Netta yeffeɣ. Uɣed ḥad nruḥ ṣṣbeḥ. Nruḥ ɣer baba-s, yella di sbiṭar. Di Lezzayer. Yessaweḍ-iyi deg wass n ssebt. Nruḥ, neẓra-d baba-s, newweḍ-d ɣer dagi, Netta ziɣ ma akken nruḥ, ikumanda ipayyaṣen, imṭerḥen-agi akk imecṭaḥ n lqaɛa. Nufa-d snat tkamyunin i d-immaren dagi di tḥara. Lqecc. Yuɣal armi iḍar, yeṭṭef tapuciṭ taberkat, yeččur-itt d idrimen. Nniɣ-as amek daɣen ara truḥeḍ? Tura i d-nusa si Lezzayer. Yenna-k amek, di baṭel i m-d-fkan annect-agi n lqecc. Ad ruḥeɣ ad xellṣeɣ. Ad xellṣeɣ ayagi d-wwin. Iruḥ. Si ttneṣfa n wass d asawen. Yewwi tapuciṭ-nni, ixelleṣ, nekk ɛeddaɣ ssemsawiɣ ar kul taxxamt, rriɣ-as ayen i s-ilaqen. Si lmateryal-nni akk i d-yuɣ, iruḥ, yuɣal terɛed tebraq, yesmar-d Ṛebbi ageffur. Ur tezmireḍ ara ad tḥerrkeḍ. Qqimeɣ-d ssin, smuquleɣ, nniɣ-as anda ara nesɛeddi ɛeddi. Ad t-nettraǧu ad nesɛeddi iḍ-agi. Ulac. Nniɣ-as, tenṭeq-d Malika, tenna-k a yemma teẓriḍ ṭumubil yesteqreb ar lqaɛa, tenna-k iberdan xeṣren, tenna-k ur d-yettas ara ass-agi. Nniɣ-as jamais. Ur umineɣ ara. Tasa-w ččan-tt yiḍan. Nɛawez akken armi d ṣṣbeḥ. Jamais qqnent wallen-iw. Armi d ṣṣbeḥ. D tagi i d tudert yextar unaẓur. Yextar ad yili d amazbay, yiwen uḍar di ddunit wayeḍ di lmut. Ayen i s-yeḍran, lḥif i yesɛedda d iseggasen, leɛmer i t-sfeclen. Azamul n yidles amaziɣ d tugdut di Lezzayer yettkemmil amennuɣ, akken i d-yenna di lawan-nni, mazal ṣṣut-iw ad d-yebbeɛzeq. Tamurt tettwacewwel akter deg iseggasen-nni n 95, 96, 97. Arebrab yessenger tamurt n Lezzayer. Aṭas imeddukal-is ɣef wid yettkel ǧǧan-t, d ayen ugaden ula d nutni. C'était le 27 décembre 97, deg wagel Lwennas. Nekni nella dagi i nettɛassa, nettɛassa ɣef taddart, nettɛassa ɣef lmeccaḍ ad d-ikecmen si berra, ɣef imezdaɣ n taddart. Dagi nettɛassa, yewweḍ-d Lwennas, yufa-aɣ-d dagi nus. Nekni nettɛassa, nefreq kra ukessar-agi. Dagi daɣen yella un groupe, llan ukessar-agi. Lwennas mi d-yewweḍ, ass-nni d-yewweḍ si Fransa, d acu i d-yelsa? Yelsa-d la tenue para. La tenue para, yerna-d ccac, yewwi-d leklac. Deg wagi mi d-yewweḍ Lwennas, dɣa mi nemsalam, dɣa nniɣ-as ɛedda čča. Dɣa iɛedda yečča. Yella, ad t-yerḥem Rebbi, ahani d winna yemmut am Lwennas, si Semrani akken. Dɣa akken i ččan lmektub-nsen. Deg wagi Lwennas yenna-k aql-i dɣa tura i d-wwḍeɣ si Fransa. Netta d Nurdin i d-wwḍen ass-nni si Fransa. Nurdin Ayt Ḥemmuda. Deg wadeg acu d-yenna Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-k a Nurdin, nekk fkiɣ-as-d ayen, yewwi-d Mercedes, dɣa d Lwennas ay d-yewwin, yefka-as-t i Nurdin. Deg wagi nesteqsa Lwennas, a Lwennas, leklac-agi ansi k-d-yekka? Yenna-k, voilà, fkiɣ-as i Nurdin un fusil à pompe, netta yefka-as-d leklac. Mbeddalen. Mbeddalen. Axaṭer mḥemmayen, yeɛni, ad wen-d-iniɣ, Ayt Ḥemmuda, Lwennas, ad yin am sin iḍudan. Ad yin am sin iḍudan, yernu d ayen ẓran lɣaci, mačči ur nezmir ad d-nini, ad d-neckeṛ Nurdin, neɣ, d Lwennas, imir-nni, taswiɛt-nni n rrebrab, Lwennas, axxam-is d refuge, d refuge les patriotes. Dinna, même Nurdin d terbaɛt-is, ar dinna i ttasen. Ar dinna i ttasen. Neɣ ma xedmen l'opération deg yiḍ, ttasen les patriotes, ttasen-d irkelli si la daïra de Beni Douala, Ayt Meḥmud, la commune-nneɣ, ttasen-d deg uxxam n Lwennas i ttɣiman, syin i tteffɣen deg yiḍ, bac ad xedmen des embuscades. Ḥetta meḥsub la décennie noire-nni, yella akked-neɣ. Yella akked-neɣ, il a combattu. C'est-à-dire, à chaque fois, yetti akked-neɣ, ma nxemmem anat, meḥsub nus, yetti akked-neɣ. Wellah ar d ayen sɛiɣ, atan sɛiɣ-ten deg uxxam. Imiren akarṭuc ixuṣ. Akarṭuc ixuṣ. Ilaq akarṭuc ad tesseḥbiber fell-as. Ar ten-sɛiɣ, ar d-yefka 10 ikarṭac. Ar ass-agi, ar ten-jemɛeɣ, ahni nɣur. C'est un souvenir-ines. Di 30 tuber useggas 1997, iɛawed zzwaǧ d Nadya, tanelmadt di tesdawit n Mulud At Mɛemmer n Tizi Uzzu. Ɣur-k asmi i d-yefra tameṭṭut-agi, tagi, isem-is i s-qqaren, tagi n Buzeggan. Ageffur. Iruḥ-d ɣur-i, iceggeɛ-d ɣur-i, yenna-as i ccix ad d-iruḥ. Acu ara xedmeɣ nekk, tura ad ruḥeɣ nekkini, acu ara xedmeɣ? Nniɣ-as ur ttruḥuɣ ara, ḥaca ma iruḥ-d ɛemmi-s. Netta yesɛa ɛemmi-s dagi, d amɣar. I nruḥ. Wwḍeɣ ɣer dinna, lɣaci, ddḥis ad ruḥen ɣer tmeɣra. Di Buzgan. Acu s-qqaren taddart-nni? Ad nefru tameṭṭut. Ihi neṭqeɣ-d ar Meɛṭub, nniɣ-as a Meɛṭub, ad tṣelliḍ ɣef nnbi, ad d-tiniḍ Allahumma salli ɛla Rasulullah, bab n teqcict-agi, usiɣ-d ad yi-tefkeḍ yelli-k. Tlata iberdan. Ih, ṣella-d, sidi baba, nečča dinna, nefṭer dinna, ɛemmi-s-nni yuɣal ijbed-d, ifka iṣurdi, illa dinna, d netta i yellan. Mačči iwekkel wadi neɣ wadi. Netta i d-ineṭqen. Nniɣ-as a Meɛṭub, ilaq ad d-tneṭqeḍ. Din Allahumma salli ɛla Rasulullah, i wanna tagi, ad tefkeḍ yelli-k. Akka, ad ilin ɛinat ccuhud. Ad ilin ccuhud. Neɣra Lfatiḥa. Ass n 17 di yennayer useggas n 98, ad yecnu i tikkelt taneggarut di tmurt n Fransa, di tzeqqa iḥemmel aṭas, le Zénith. Tikkelt taneggarut deg i d-ikcem ɣer tmurt deg waggur n yunyu 1998, imi kan yekfa seg usewjed n tesfift-is taneggarut iwumi yefka azwel Tabrat i leḥkem. Tasfift si yewɛed ad tebbeɛzeq akter n tesfifin iɛeddan. Lwennas mi i d-yenna a Faṭima tizlit n tura, ad tebbeɛzeq, dɣa i tebbeɛzeq tezlit-nni fell-as. D annect-nni yeqreḥ lḥal. Nniɣ-ak, mi yessekles snat-agi tesfifin, ssawleɣ-as-d seg uxxam-iw, ileḥḥu dagi deg ubrid imuqlen akka. Yenna-k melmi ara truḥeḍ ɣer Lezzayer? Nniɣ-as azekka, azekka-nni yemmut. Nniɣ-as i tezlatin, yenna-k tikkelt-agi ad tebbeɛzeq. Larebɛa, la veille de sa mort. Yiwen wass uqbel tmenɣiwt-is, c'était le 24 juin 98. Donc, rǧiɣ di berra-nni, armi d-yessuli, yessuli-d rideau garage. Umbeɛd neqqim di le salon, tameṭṭut-agi tprépari-d des cafés, cfiɣ d nettat i ten-id-yewwin, neqqim. Wass-nni, il l'a consacré spécialement i wakken ad nḥesses i tuɣac-nni n l'album, ɛad i d-yeffiɣ l'album-agi, Lettre ouverte, aneggaru-nni. Le double album. Donc, on l'a consacré entièrement, c'est-à-dire à l'écoute de cet album, i yesɛan 6 plus 5, 11 chansons. Donc, 11 chansons, yesɛedda-t-id irkelli, nsell-asent, c'était vraiment, imagine, ma tesleḍ i tuɣac Meɛtub pour la première fois, nɛedda-d akk, nɛac akk annect-agi, ma tesleḍ i tuɣac Meɛtub pour la première fois, amzun, ccɣel ma d-temlileḍ taqcict, ccɣel un coup de foudre, la première fois. C'est une chose très intense. Ur tezmireḍ ara ad d-imaginiḍ, ma tesleḍ la première fois, la première fois que ma tesleḍ, c'est quelque chose d'incroyable, de magique, de leɛǧeb, yeɛni. Wass-nni, non seulement pour la première fois, en plus, c'est la première fois selleɣ i tuɣac Meɛtub, pour la première fois en sa présence. Cfiɣ, yal tikkelt ma d-tɛeddi une chanson, si d-cekkreɣ, netta acu d-yeqqar, il était sûr de lui, hein, vraiment, yeqqar-iyi-d, Ǧǧa Ɛumar, ad twaliḍ tura tagi d-irnun daɣen, teɣleb tagi iɛeddan. Tif-itt tagi ad d-irnun. C'est comme si classitent, simmal ad tettaẓeḍ, d tin i d-irnun, tif tin i yellan deffir-s. Ḥulfaɣ-as i wul yuḍen, ifadden kkawen ad ttɣaren, waqil tewweḍ-d lmut-iw, waqil tewweḍ-d lmut-iw. Akka i d tudert n Lwennas armi d-yewweḍ wass amcum. Ass deg i t-cleqfen iɛdawen n tudert seg ifassen n tarwa-s, ass n 25 yunyu n useggas n 1998, imi d-yuɣal Lwennas si temdint n Tizi Uzzu ɣer uxxam-is. Tedda-d yid-s tmeṭṭut-is Nadya d snat n teslifin-is. Iɛedda-d deg ubrid n Tala Bwinan ɣef lweḥda d uzgen. Yufa-d xedmen-as akmim, jebden fell-as rrṣaṣ am ubruri, 78 n terṣaṣin ad ɛument akken ad rrent tilas i tmeddurt usalas Lwennas Meɛtub. Ur tufiḍ d acu i yesɛa, ḥala amundul gar ifassen. Ur tufiḍ d acu i inuda, ḥala tagmat gar yemdanen. Si muddi Fransa i lliɣ. Di Fransa i nella. Nemlal di Fransa, Lwennas ur tettruḥu ara. Inna-k ad ruḥeɣ. Lwennas ad d-qqaren taddart, tamurt teččur d les terroristes. Inna-k anta tamɣart-agi i d-iruḥen tewwi-am-d lexbar? Nniɣ deg wacu timɣarin? Nniɣ-as akka i d-nnan, wi m-d-yennan? Isuɣ-d fell-i. Iffeɣ. Iffeɣ, normal. Azekka-inu ulac-it, sell azekka-inu ulac-it. Bɣiɣ kkreɣ-d ṣṣbeḥ, amalan. Nekk d acu tagi? Ass-n deg wagi tenɣan, Malika teṭṭes di texxamt-is, tsuɣ-d, nekkini di lkucma-ines ay lliɣ. Tsuɣ-d Malika, yee! Yemmut Lwennas. Nniɣ-as ihi ula nekk urgaɣ. Ɣef 2, yewweḍ-n lexbar. Wwḍen lexbar, yemmut. Tuɣal tenna-k kker ad nruḥ ad neffeɣ. Neffeɣ, nufa argaz-is di lqahwa. Ini-as amek ad truḥemt? Nniɣ-as a kečč sani d-truḥeḍ, ur nekkni ad neffeɣ. Akken nekcem ɣer pomperie, ddmeɣ-d yiwet tebwaṭ uyefki, rriɣ-tt-id ɣer tqecwalt-nni deg wigi ad neqḍu. Armi i n-yewweḍ wergaz n Malika, iḍfer-aneɣ-n. Nniɣ-as atan wergaz-im iḍfer-aneɣ-d, nekk i ixeddem, yettagad fell-i, atan iḍfer-aneɣ-d. Oh! Iɛedda ar ɣur-s. Yenna-yas lḥumt, tameṭṭut-nni la tettraǧu, d tinebgiwt, attan deg uxxam, netta d lexbar i d-yufa deg uxxam. Tilifun, yiwet n la famille i n-yessawalen si Tizi Wezzu. Dɣa nitni qqerṣen-d, d tazzla. Netta d Malika. Ur s-yenni ara i Malika. Yenna-yas d tinebgiwt ay deg uxxam. Nekk ad d-leḥḥuɣ daɣen. Taẓenṭent tezzi Malika. Nniɣ-as ruḥut, abrid ssneɣ-t. Lkud ssneɣ, ad yerr xedmeɣ lkud. Ruḥ ad truḥ. Akken kan i d-leḥqeɣ, iruḥ-d yiwen. Yenna-yas tikkelt-agi ur tt-zgilen ara. Din din. Nniɣ-as yemmut. Ah, nekk non, urgaz n Malika, yenna-k sblissint kan. Ad nekcem, dɣa Malika truḥ di lkurwar-nni-nsen. Nniɣ-as tura ur tettɛeddiḍ ara s axxam. Nekk tura nruḥ, truḥ ad tqelleb ɣur-i ad d-teǧǧ mmi-s di Fransa. Uliɣ ttqellibeɣ axxam, anda tella tnebgiwt-agi? Qellbeɣ akk axxam. Ɛeddaɣ ṭṭseɣ deg wadiw. Anda tella tnebgiwt-agi ad d-qqareɣ? Yenna-k d Lwennas ay wten. Meɛna, c'est pas grave. Nniɣ-as efk-iyi tilifun-nni, tin i k-d-yessawlen. Nniɣ-as meɛna akka as-yerren la réponse. Mačči d kečč. Ɣef as-yini ur s-d-qqar ara. Akken i d-ṭṭfeɣ taqcict-nni. A Ǧamila, yemmut Lwennas. Nek yemmut, a nna Ɛelǧiya, acu txedmeḍ? Ma nniɣ-ak ur ẓriɣ ara, mi briɣ iman, ur ẓriɣ ɣer lqay qqimeɣ. Ur ẓriɣ deg umadaɣ ay ɣliɣ, ur ẓriɣ deg wasif ay ɣliɣ. Qqimeɣ ɣer lqaɛ. Dɣa iɛedda ar tilivizyu, dɣa armi twala Tizi Wezzu la treqq. Layas. Nemsefham ad nemlil le vendredi, dagi di bâtiment bleu, ini kan nemlil ass n lǧemɛa, C'était un vendredi, hein, vendredi, nemlil di xaṭer ussan ulac le portable. C'était un rendez-vous fixe, dagi di bâtiment bleu, bac akken ad nexdem l'interview. L'interview-agi. Mbeɛd azekka-ina, f 1:30 neɣ acḥal, yeffeɣ-d lexbar, qqaren Lwennas. Nekkini ur umineɣ ara, mi d-nnan wid lɣaci-nni ẓran ḥemmleɣ-t, usan-d ɣur-i i d-qqaren, nekkini, je pensais c'était une plaisanterie. Teqqar ccɣel, ad s-nexdem une farce i Ɛumar, le point faible d Meɛtub, ad nruḥ ad s-nini atan nɣan Meɛtub. Nekkini, j'ai pas imaginé. Umbeɛd mi d-qqaren akkenni, bdiɣ ḥemmuɣ, nekk xaṭer je suis nerveux. Mi d-qqaren yemmut, yemmut Meɛtub, i d-yettali idammen s aqerru, s-qqareɣ tura wagi ttqeṣṣiren medden s lecɣal-agi, mačči d lecɣal-agi. Pour plaisanter, il faut trouver un autre sujet. J'ai pas imaginé belli que c'était vrai. Mais après, mi d-ffɣeɣ ɣer berra, parce que j'étais dans un restaurant qui est di Nouvelle Ville, mi d-ffɣeɣ ɣer berra, après, widak-nni ssneɣ est-ce que d ṣṣeḥ, win umi nniɣ ad d-yini d ṣṣeḥ. Après, dayen. Ccɣel, mbeɛd, d acu tḥesseḍ di le moment-nni, ccɣel, c'est la fin du monde. Tḥesseḍ dayen, ccɣel, c'est comme si la fin du monde, tkecmeḍ après dans un autre monde. C'est ça le sentiment tḥesseḍ di le moment-nni. Tu vas imaginer le monde sans Matoub Lounès. C'est inimaginable. C'est-à-dire que tu peux pas imaginer la Kabylie sans Matoub Lounès. D'ailleurs, la Kabylie, d acu? Tella la Kabylie asmi yella Matoub Lounès, tella la Kabylie après Matoub Lounès. Dayen, ulac akk, yeqfel useksut. Ulac, yeɛni, c'est le paramètre le plus déterminant dans le, ama sur le plan symbolique, ama sur le plan concret, sur tous les plans. L'absence de Matoub en Kabylie, elle a signé sur une autre époque. Tḥemmleḍ ad tcebbḥeḍ leɛrur, tɣeṭṭleḍ deg rgam. Lwennas, mbeɛd tlata wussan ɣef tmenɣit-ines, ad yettwamḍel di taddart-is di Tewrirt Musa Waɛmar, ass n acer 28 yunyu useggas n 1998, ɣef 1:30. Nekkini mi akken yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, nekkini tteffɣeɣ. Yeɛni ttruḥuɣ ɣer zzawiyat, ttruḥuɣ akk ɣer tudrin, xaṭer ɛeddaɣ-d akk din. Asmi d-yemsal winna-nni, asmi s-qqaren Aneḥnaḥ-nni, rriɣ-as lǧawab. Nniɣ-as wagi d cchadat ẓẓur i d-yenna. Anida yeẓra? Anida? Ur yeẓri ara. Ma ad d-yini wa nedem lḥaǧa, netta ur tt-yeẓri ara. Ih. Neɣra, neẓẓul, ndekker deg yiḍ-nni, deg yiḍ ur tettafeḍ ara abrid. Mkul lexwan i d-yusan, akk lɛerc-agi usan-d akk lexwan. Dekkren, ur teẓreḍ ara, ḥaca ma s-yenna ad teẓreḍ deg yiḍ-nni. Deg yiḍ-nni akken mi i d-wwin akkenni. Yessegra-d deffir-s yiwen leḥzen meqqren ara iɣummen igenwan i waṭas n wussan. Kra wussan uqbel timenɣit-is, yal ass Lwennas yettales-d awal n umedyaz Ṭaher Ǧaɛut, deg yenna tella twacult itteddun ɣer zdat, tella tin yettuɣalen ɣer deffir. Yenna ula d netta, nekk, amennuɣ-iw ad yili ɣer tama n twacult iteddun ɣer zdat. Ẓriɣ ad ttwanɣeɣ deg yiwen n waggur, di sin. Tidet kan ur ẓriɣ ara, lameɛna ssarmeɣ kan ad iyi-tɣummem s ssenǧaq aɣelnaw, ad iyi-tmeḍlem di taddart-iw n Tewrirt Musa Waɛmar, deg ara d-qqimeɣ i lebda. D tidet, ad teqqimeḍ i lebda, akken yebɣu ibeddel zzman, amennuɣ-ik tasuta ad t-tefk i tayeḍ, imi isem-ik yettwaru s yisekkilen n ddheb. Isekkilen-nni i txellṣeḍ s yidammen-ik a Lwennas, akken Lezzayer ad tili d tazzayrit uqbel kulci. Nata wul-iw d asnaynan ɣef ma yelha. Yeǧǧa-d leḥbab-is ad ttruɣ. D bu wawal aẓidan, d lmelḥ izenqan. Tasa-w fell-as tettuddum. D lbaz yezdeɣen lkifan. Waw, leǧnaḥ yeɣman. Ass-agi lliɣ, azekka wissen. Ass-agi lliɣ, azekka wissen. Nniɣ-d ayen ẓriɣ d wayen ttwaliɣ. Cfu-d i tergam ɣliɣ, d ansawawen d-isiwlen. A tawaɣit-iw, azekka ihudden axxam-iw. 15 iseggasen mbeɛd ɣef lmut n Lwennas Meɛtub, tawacult-is mazal ad tettraǧu di tidet n lmut-is. Akken i d-newweḍ ɣer l'aéroport, walaɣ-d Saɛid Saɛdi yeddan-d di l'avion-nni ad aɣ-d-yawin. Akken i t-walaɣ belli, ama mugreɣ-k-id d aqbayli, nnujjiɣ ɣur-k, twiḍ ayen yeḍran. Ɛelqeɣ di temgerḍt-is, ay Saɛid, twala ayen yeḍran. Ɛefrun. Ah, nekk mačči ala netta i yemmuten, lmuhen akk lɣaci. Meɛna issinemt acu ad d-tinimt. Tamsalt, lmut n Lwennas, ar ass-agi, widak i t-yenɣan ur d-banen ara. Jamais tettwaxdem l'enquête akken ilaq ɣef lmut-is. Et les services judiciaires n tmurt-nneɣ ur xdimen ara ccɣel-nsen. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, c'est l'impunité totale. Lwennas yella yeẓra lmut-is, u yeẓra yiwwas di terga ara yeɣli. Ass-a, d anza-inek i ɣ-d-issawlen. Ass-agi lliɣ, azekka wissen. Ass-agi lliɣ, azekka wissen. Nniɣ-d ayen ẓriɣ.